Hebat. Mantap. Mantap. Ini dapatnya saya di organ tunggal, Nyonya. Oh, merek-merek Cantel Group. Bukan organ tunggal. Orang. Bukan. Guys, Ini mah organ tunggal, organ yang rusak saya dapat. Bagus. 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 Gua mau orang kaya mau ngomong apa juga pantes. Atau biar bagus juga Nyonya, kalau bagus mah bukannya bagus. Nggak ada yang benar nih kok. Gua ngomong. Hargain gua sedikit. Weh, asik. Ayo. Ini anak kayak ayam negeri si Palan. Ya ada. Atau Nyonya, kenapa rambut ini saya dicabut? Nyonya, orang kalau mau nyabut nah. Nah, ini dia. Jangan dibuka sampai besok pagi, jangan dibuka. Gue pengen tahu matang kayak apa nih. Iya, pengen tahu matangnya kayak apa banci. Iya. Kenapa sih? Iya. Pakai kenapa sih? Yang enak mah plastiknya bekas tape. Iya, mentungkrep ya. Nggak tahu itu tukang suling gitu. Iya, habis ee. Ya Allah, kayak bangke ayam bawahnya. Nah, tanah kebon no. Ini anak pakai telur aja sih ya bener. Malu-maluin. Eh, Dana. Siapa namanya? Gue bingung nama bini siapa nih anaknya. Bodoh. Weh, salah. Di kasih boneng. Salah. Apa gua diperanin sama lu, Bang? Buka. Mati kita biarin, biarin. Sewot. Mang, saya nyomot apaan? Oh, salah nyapa kali. Ya. Rasain lu, besok pagi di rumah. Ya, ya. Pempes gua masuk air. Tumbuh. Buat dikit dah. Kata gua double XL, lu mau pakainya L atau kecil. Dikata mah bagus banget rumah orang kaya. Lu juga jadi orang nggak punya otak sih. Nggak bini, nggak lah. Ini bini lu. Bini saya. Boleh dari mana dapetnya? Rebut. Rebut sama anjing. Gua sama Jawara. Hah? Sama Jawara. Jangan macem-macem lu ya. Udah. Anak anjing siapa sih? Lu apa? Goblok. Nggak ada apa. Lu apa yang ayo. Gua kata laga lu mentah. Udah malam ini kita habisin. Hargain gua jadi majikan lu pada. Berapa duit? 5.500. Berapa dia? Majikan penampilannya kayak jabel bangkrut. Lu kalau punya Jangan dikucel nona. Nyonya mah kalau megang bini saya itu nyaman dulu kayak orang demen. Kayak orang demen nyonya mah. Bukannya temen, pasukan dia loh, satu. Orang mah nyonya kalau memang merasa kekurangan itu saya pegang. Hei. Udah. Lagi. Ya ada apa kayak anjing kencing. Lah, gua penyalanya begini, megang gua panggil bapak lah. Pak. Pak. sih. Apa enggak kan? Pak. Yang rajin di sini. Apa, Pak? Ibu mah orangnya. Pak. Yang No. rajin kata gue juga. Orang-orangan no. No. Wah. No. Pantes gak ibu memegang ke bini saya ke situ mah dulu atau rupanya lakinya aki-aki ini. Pak. Masa ibu dikatain perek nggak ngelaku sama dia. Sama siapa? Dikatain dongdot bangku ya. Dia berlebihan. Ih, tadi. Gak boleh bangku. Dikatain dongdot. Heeh. Sama siapa? Tuh, sama dia. Ya ini mah begini aja. Ini mah begini aja kutuan. Ih, jangan tuan. Iya maksudnya. Bilang tuan. Iya karena bini saya mah kurang pendidikan. Oh, iya. Tadinya kagak makan sekolahan. Jadi. Emang orang ayam. Ini si cantel ini. Hah? Ini bini cantel. Iya bini saya. Ini dibuatnya dari kayu apa ini? Ini kadang-kadang kalau nggak salah kayu ambon ini. Kayu ambon. Ya kaku sih. Ya, tapi saya punya bini ini nggak nyesel saya mah. Iya dong. Sebab orangnya rajin. Oh, rajin. Iya, kalau pagi saya suruh bukain panggung mau. Oh dia. Iya. Bagus berarti. Iya kan? Iya. Ini yang saya bingung kakak saya ke hiburan. Ah. Makanya itu saya lagi ngarep-ngarep kenteng kan belum datang tamat. Iya. Centeng ngomongnya satu minggu dia cuti. Makanya, Ternyata nih sampai sekarang dia belum sampai. makanya kan. Iya. Itu yang saya pikir takutnya banyak hajatan. Makanya Saya juga sedang bingung nih. Nyari kutu saya. gua ngambilin bangku. Satu lagi. Waduh. Pak. Orang mah udah ngapa? Udah anak perawan nggak punya, ada anak perjaka, lu mau minggat kemana? Ya, iya. Si Taya kemana si Taya? Iya. Sekolah. Ada di dalam, coba panggil anak saya, Mang. Taya panggil si Taya. Si Taya panggil si Taya. Panggil. So cantik. Mana nih anak kita panggil? Ada di belakang lagi belajar, Oh Pak. iya. Ah. Namanya juga anak orang kaya. Iya. Beda sama dia, Mang. Nah, itu ngomong beneran. Ayah. Anak gua ganteng-ganteng dijatuhin. Nah, gitu. Bapak mantan dong kaki Ya, kenapa? dibanting sama itu tuh si Bibi. Aduh salah sih. Udah, mana renong mainnya jarang. Aduh. Nggak kebayar ini ngurut. Udah tong ya. Udah tong. Mana baru ngikut doang dia main. Ayah. Iya Pak. Ini bapak sedang ngarep-ngarep Bang Genteng. Iya. Iya. Duduk kan, duduk. Duduk kan. Emang nggak sekolah tong? Nggak sekolah. Iya. Nggak sekolah tong hari ini nggak sekolah. Pak, udah lulus saya. Oh udah lulus. Iya. Jadi mah kalau udah lulus kerja di PLN dong ya. Waalaikumsalam. Oh, Bang Genteng. Waduh. Lagi direp-rep sama saya. Iya. Oh macet. Bang Genteng. Waduh, sehat Bang Genteng. Tuh, Bang Genteng. Nih anak saya yang dulu masih kecil. Iya. Alhamdulillah sekarang. Alhamdulillah udah dewasa sekarang. Iya. Sebentar lagi dia lulus kuliah. Iya. Ini begini Bang Genteng. Iya, gimana Bang? Sebetulnya juga memang saya akan mau ngobrol. Iya. Di sini kan ada Bang Genteng, ada istri saya, ada si Cantek. Iya. Saya baru sekarang cerita, ya, di depan Bang Genteng atau depan istri saya. Iya. Saya yang sebenarnya punya toko dua di jembatan ini. Punya toko. Iya. Punya toko. Siapa yang kenal Ali Jaya toko itu? Pak. Centeng baru nyampe. Ah iya. Nah, kopi. bener. Emang Kapal api doyan kapal api. Kapal api. Kapal api Nusa Dua. Yang terbang. Ah, iya. emang suka kopi Bang Genteng? Oh, Mas. Oh iya boleh. Ah iya. Mana sih ibu? Bu, Kita ngopi bareng. coba suruhin kopi nih. Mau kopi manisin apa pahit? Apa aja udah. Oh iya, gampang api kan. Iya. Ya berdua PWC ya. Mama Boxeng. Minum kopi ada gulanya. Bahwa terima Oh, kasih. gimana kira-kira pengaturan? Nah, ini begini. Iya, gimana? Bang Genteng. Bang Genteng ngomong-ngomong juga tolong dikawal anak saya. Oh, si Cahya. Saya mau perintahkan dagang. Kenapa? Saya memang punya toko dua di Jembatan 5. Di Jembatan 5. Jadi saya berangkat ke situ. Iya. Biar dia mandiri. Iya. Berangkat untuk buka toko pagi-pagi. Betul, iya. Apa siapa sekarang? Saya selagi libur kamu udah belajar dagang ya sih. Iya, Pak. Sebentar lagi kan kalau memang kamu berangkat kuliah kan ada modal. Betul. Kamu harus belajar dagang di sana. Ya, gini aja Pak, kalau seandainya Bapak percaya sama saya, Ah iya. modal dari Bapak nanti keuntungan mah gampang kita bagi dua aja, Pak. Gampang. Masalah modal ada di Bapak. Oh, ada. Nanti kalau memang kurang uang nggak gesek aja di sana. Oh iya, Pak. Iya. Kalau gitu saya nggak lama di sini, Pak. Bang Jeteng. Ya. Bang Jeteng nggak usah jauh-jauh dari saya ya. Jangan khawatir. Karena saya bawa duit banyak. Saya tanggung jawab dalam Cantel, mari Cantel. Sini. Kamu harus ikut sama Ataya. Oh, saya ikut juga. Iya. Coba buat ngebantu bantu. Iya, buat cuci piring apa tadi? Bang Genteng tolong diawasin. Jangan khawatir, Takut tanggung jawab takut memang saya. ada orang yang nggak benar. Iya. Ah iya. Kapan waktu berangkat kan? Hah? Kapan waktu kira-kira? Ah, sekarang juga harus berangkat. Ayo, ya. ayo, Kalau gitu saya pamit dulu, Pak ya. Ayo Tom. Iya. Jangan bawa mobil dong. Habis? Jalan kaki. Oh, Iya. Ya, Iya. ayo. Ah, ayo. Ayo. Mana? Ibu. Iya, Pak. Nah, ini. Ah, itu kan anak kita diperintahkan dagang Ibu. Ya. Sebentar lagi kalian berangkat kuliah, ada modal. Tuh. Ini baru sekarang Bapak nih cerita sama Ibu. Ya. Ibu juga jangan rasa cemburu ya. Oh. Nah, karena anak kita ini sudah berangkat ke sana. Oh, udah berangkat. Udah. Sebelum dia kembali kita tunggu bagaimana baiknya. Istirahat di dalam ya. Ayo, ayo. Ayo, kita tunggu.